de'it ne'ebé akompaña hela live streaming Tatoli IP nian. Ba edisaun ohin, ita hamutuk ona ami iha estúdiu Tatoli Farol Dili, koordenadora Movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto, Denise Sarmento, ne'ebé sei ko'alia kona-ba sira-nia ezisténsia durante ne'e. Bin, loron di'ak. Loron di'ak, mana. Agradese tan bele marka prezensa. Antes de ko'alia barak kona-ba ezisténsia movimentu ne'e, audiénsia Tatoli hakarak koñese ita kle'an. Ita-nia edukasaun ikus, mais ou menus agora ita eskola iha ne'ebé, no karik eskola hotu ona karik, iha ne'ebé, eskola ne'ebé? Di'ak, primeiru, lori ekipa Gays Out Loud Timor-Leste nia naran hakarak hato'o obrigada ba iha Tatoli News, ba iha oportunidade furak ida-ne'e, bele konvida ona Movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto, atu bele mai dada lia ka konversa kona-ba ezisténsia husi movimentu ne'e rasik. Di'ak, ha'u Denise Pinto Sarmento, hanesan estudante finalista iha eskola UNTL, iha Fakuldade de Medisina no Departamentu Parteira. I daudaun ne'e, hanesan ohin mana introdús ona, asume hela knaar hanesan koordenadora iha Movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto. Di'ak, antes ita envolve an iha movimentu ida-ne'e, ko'alia kona-ba movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto, ita iha esperiénsia seluk, iha organizasaun voluntáriu ruma ne'ebé ke ita haknaar an ba, por ezemplu, ita partisipa? Di'ak, antes de ha'u envolve an iha Movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto, ha'u mós antes ne'e envolve an ona iha grupu voluntáriu lubuk ida, hanesan RAEOA-PEN Timor Lorosa'e, RAELA Timor Lorosa'e, iha mós CPA, iha mós Kukun Youth Club, no daudaun ne'e mak iha Movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto. Di'ak, ita edukasaun finalista hanesan parteira ne'e, i tanbasá ita interese liu atu iha Movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto sira? Di'ak, pergunta ne'ebé interesante tebes, mana. Antes de ha'u envolve an iha Movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto, iha tinan kotuk 2023, antes de ha'u envolve an iha ne'ebá, primeiru, ha'u haree ba iha asuntu isu sosiál sira ne'ebé akontese iha Timor. Ha'u la presiza foti dook, ha'u foti ezemplu husi uma laran de'it, ha'u haree katak, ha'u nota katak akontese violénsia ida ne'ebé ke iha uma laran, dala ruma ha'u-nia prima balu ne'ebé ke sai vítima mós ba violénsia sira. I nune'e mós ha'u mós haree ami-nia viziñu sira balu ne'ebé ke sai vítima ba violénsia sira. Entaun ha'u hanesan feto foin-sa'e ida ne'ebé ke haree hanesan ne'e ha'u sente hanesan triste, triste ho aktu sira-ne'e. Entaun husi ne'ebá mak motiva ha'u oinsá atu buka hatene took kona-ba atividade sira ne'ebé ke relasiona ho empoderamentu feto ka oinsá mak ha'u bele atu reprezenta ha'u-nia maluk feto sira-nia lian iha públiku. Ho motivasaun ida-ne'e maka ha'u mós hakarak atu bele envolve an iha Movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto no fin mai hetan konfiansa husi kolega sira atu bele lidera hela grupu ne'e rasik. Di'ak, abin, iha ita-nia esperiénsia iha organizasaun, no mós esperiénsia iha ita-nia sosiedade, ita-nia uma laran, ezemplu ki'ik husi uma laran. I situasaun sira-ne'e ninia valór ba ita saida ne'ebé ke ita presiza atu, por ezemplu, ita presiza atu hametin, no iha buat balun ne'ebé ke sira ladún di'ak, ita presiza atu eduka ita-nia sosiedade, atu bele muda sira-nia pensamentu ba iha sosiedade ida ne'ebé ke sira bele respeitu malu, kestaun ita ko'alia kona-ba violénsia tanba ita lakon respeitu. Sin, ha'u hanoin liga ho valór sira-ne'e, ha'u hanoin katak tempu to'o ona atu sosiedade muda estigmasaun sira ne'ebé maka durante ne'e ita sempre, baibain ema dehan katak feto nia hakat ne'e kloot ka badak, mane nia hakat ne'e luan ka naruk. Entaun ita koko atu bele muda ona mindset sira hanesan ne'e tanba ita hatene katak ita ko'alia kona-ba asuntu igualdade jéneru, feto ho mane iha direitu hanesan atu bele asesu ba buat hotu no sente livre, no mós hetan oportunidade atu bele asesu ba buat saida de'it, kualkér buat saida de'it, nune'e mós inklui feto sira iha foti desizaun ne'ebé ke importante ba iha sira-nia moris. Sin, abin, ita Timor, ita-nia sistema patriarkál domina ne'e. I ita ko'alia kona-ba, por ezemplu, direitu feto no mane hanesan. I dala barak liu iha kultura patriarkál, i feto nia direitu sempre sira natoon de'it, i dala ruma ita bele konsidera hanesan la iha ne'e. I situasaun sira hanesan ne'e, i dala ruma iha ita-nia sosiedade iha kontradisaun ba iha diskusaun sira hanesan ne'e. I tuir ita-boot ninian hanoin, ita-nia perspetiva i organizasaun ne'ebé ke ita envolve an ba, i direitu ita feto mak ida hanusá iha kultura hanesan Timor nian? Sin, ita ko'alia kona-ba kontestu Timor, ha'u hanoin ida-ne'e sei sai hela hanesan barreira ida, obstákulu ida, tanba ita moris mai, ita eziste ne'e iha ita-nia kultura rasik, no ita-nia sistema patriarkál ne'e moris ka kuda antes ona, husi ita ninia avó sira husi jerasaun antes to'o mai agora. Entaun, ha'u hanoin iha tempu ida agora ne'e mak ita kontinua atu bele reprezenta lian husi lian-laek sira, husi feto sira, atu bele raise awareness, ka hasa'e ema ninia koñesimentu kona-ba igualdade de jéneru. Oinsá atu empodera feto sira, promove feto sira, no hanesan ohin ha'u dehan ona, inklui feto sira iha foti desizaun importante sira. Di'ak, ita fila fali ba movimentu, ita bele haktuir took kona-ba movimentu ninia istória. Di'ak, movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto, ho naran seluk ita hanaran Girls Out Loud Timor-Leste ka GOL. Movimentu ida-ne'e, nia primeiru ne'e inísiu hahú iha nasaun Kolómbia. Iha tinan 2017, iha PLEN, iha Kolómbia, maka inisia GOL ne'e rasik. I hafoin de ida-ne'e, sira-nia objetivu ne'e maka oinsá atu fó espasu online ba iha feto no labarik feto sira, atu bele ko'alia, espresa sai sira-nia hanoin, sira-nia sentimentu, no buat ruma ne'ebé ke halo sira sente ofende. I depois, iha momentu ida hahú primeiru iha nasaun Kolómbia 2017 ne'e, liuhusi Facebook group de'it, ho naran GOL TL. I hafoin de ida-ne'e, ita hakat ba iha tinan 2020, PLEN Internasionál Timor-Leste sente katak atividade ka grupu programa ida-ne'e ne'e furak mós atu bele implementa mós iha nasaun Timor-Leste. Ho esperansa ida katak oinsá atu bele fó espasu online ne'ebé ke seguru ba feto no labarik feto sira iha Timor, atu nune'e sira mós bele fó sai sira-nia lian, ka sira mós bele ko'alia sai saida mak sira sente, ka problema ruma ka buat ruma ne'ebé ke halo sira sente ladún kapás, sira hakarak atu ko'alia sai, sira husi movimentu Lian Feto ba Labarik Feto ka GOL ne'e fó espasu ida-ne'e ba iha sira. I hafoin de ida-ne'e, iha tinan 2020, ita hahú ho atividade online de'it. Primeiru ne'e ita hahú ho online liuhusi Facebook group ho naran Girls Out Loud Timor-Leste, maibé ita la iha rekrutamentu, ita iha de'it ba ema hirak ne'ebé maka hakarak atu join iha grupu ida-ne'e, sira bele request, hafoin moderadora ACC, no sira bele diretamente tama i ka envolve iha grupu ne'e rasik, iha tinan 2020. I hafoin de ida-ne'e, entaun ita realiza ita atividade sira husi diskusaun online. Entaun moderadora prepara matéria sira, ita mós konvida oradora sira, maibé sira la diretamente atu mai fahe. Sira só fahe liuhusi halo vídeo, depois mak envia ba iha grupu, depois diskute hamutuk ho belun sira kona-ba iha isu sosiál ka atividade, formasaun ka tópiku sira ne'ebé mak ita-nia oradór sira fó. I hafoin de ida-ne'e, ita, depois de ida-ne'e, iha dia 21 de junho 2020, PLEN Internasionál hamutuk ho nia staff sira no hamutuk ho Aliansa Labarik Feto, no hamutuk mós ho ita ninia eis-primeira dama, Dona Cidália, iha momentu ne'ebá sei hanesan hela primeira dama, entaun sira halo lansamentu ofisiál ba iha movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto. Ho objetivu oinsá atu bele fó espasu ida ne'ebé ke nakloke ba públiku, liuliu ba feto no labarik feto sira, atu bele fó sai sira-nia hanoin, atu bele mai aprende no kontribui hamutuk iha grupu ne'e rasik. Iha movimentu, inísiu movimentu ne'e ohin abin Denise mensiona kona-ba oradór sira. I mais ou menus durante iha atividade ida-ne'e, oradór sira ne'ebé ke ita-boot sira konvida via online, diskusaun sira-ne'e tópiku ne'ebé ke dala barak liu ita-boot sira toka ba iha ita-boot sira-nia atividade mak saida de'it? Sin, tópiku sira ne'ebé mak durante ne'e halo diskusaun online ne'e mak la sees husi tópiku sira ne'ebé ligadu ho asuntu isu sosiál ne'ebé mak akontese. I nune'e mós oinsá mak ita atu bele empodera feto sira. Entaun ita iha tópiku sira kona-ba direitus umanus, igualdade jéneru, i além de ida-ne'e ita mós iha kapasitasaun lideransa, entaun ita iha formasaun sira kona-ba public speaking, leadership, buat hirak-ne'e para atu bele empodera feto sira. Maibé atividade sira-ne'e depois de ita halo online, ekipa haree katak iha ema barak ne'ebé ke mais interese ho programa ida-ne'e rasik, entaun ekipa sira komesa hanoin ona oinsá atu bele halo fali atividade ne'e ho offline ka face to face, atu nune'e diretamente ita bele hasoru malu, tanba ita haree katak iha online ladún efetivu, tanba ita la hatene ema hirak ne'ebé mak join iha ne'ebá sira partisipa ho másimu ka lae, sira komprende ho di'ak ka lae, entaun ho nune'e mak ekipa hamosu fali inisiativa ida atu bele kria fali ida-ne'e ne'e hanesan mós offline, sorumutu ida. Ho nune'e maka membru hirak ne'ebé mak join ona iha online, sira bele mai hodi partisipa iha atividade offline ka face to face ida-ne'e. Depois sira diskute hamutuk fali isu sosiál sira-ne'e, i além de ida-ne'e sira mós hetan oportunidade atu bele pratika buat hirak ne'ebé mak aprende tiha ona. Ezemplu, hanesan karik aprende kona-ba public speaking, entaun fó mós oportunidade ba sira atu bele pratika, oinsá atu bele ko'alia iha públiku, i nune'e mós leadership sira, oinsá atu bele fó oportunidade ba sira bele organiza. Entaun, iha atividade offline ne'e, atividade barak ne'ebé ke foku kona-ba iha kapasitasaun lideransa ba iha feto sira, oinsá ita atu bele empodera ita-ninia maluk feto sira, hodi bele brani ko'alia. Entaun, liuhusi kapasitasaun sira-ne'e. I depois, hafoin de ida-ne'e, ekipa mós komesa haree ona katak, oke, ema barak ne'ebé ke envolve ona iha grupu ida-ne'e, entaun presiza, maski atividade sira-ne'e ita halo ho voluntariamente de'it, maibé ita mós presiza toma responsabilidade no komitmentu ba iha grupu ne'e rasik. Entaun, ekipa komesa deside fali ona oinsá mak atu bele haree membru sira-ninia komitmentu ba iha grupu ne'e rasik. Liuhusi iha tinan 2023, ita muda fali nia sistema, nia lala'ok, ema la join direta ona iha grupu, maibé sira sei liuhusi prosesu ida, preenxe formuláriu aplikasaun, depois tama ba iha faze interview, depois mak bele sai official member. Ne'e hahú iha sá tinan? Iha 2023. Ok, 2023. Sin. Ya, 23. Iha ita-boot sira-nia inísiu ho membru ne'ebé ke ho atividade online, ita-boot sira hahú ho membru na'in hira? Sin, foufoun ita hahú atividade ne'e iha 2020, iha membru barak ne'ebé ke join iha ne'ebá, entaun ita iha membru hamutuk 1500. Ida ne'ebé ke join iha Facebook group ne'e rasik. Entaun, ne'e, ida ne'ebé mak join, maibé sira ne'ebé mak partisipa diretamente ne'e, mais ou menos 500 pesoais ne'ebé ke iha interese no vontade hakarak atu bele aprende. Ne'e ita la sura ho ida ohin ha'u mensiona katak ida ne'ebé mak partisipa iha média de'it, ne'e partisipa liuhusi diskusaun iha online de'it. I ABIN Dinizia hahú husi 2020 até agora? Ha'u foin hahú iha 2023, ha'u foin iha tinan kotuk mak envolve an iha grupu ida-ne'e, depois liu fulan hira, hetan konfiansa direta husi ekipa atu bele lidera hela grupu ida-ne'e ba iha períodu tinan ida-ne'e laran. Di'ak, iha ita-boot sira-nia grupu movimentu ne'e, problema prinsipál ne'ebé ke ita-nia maluk feto sira iha membru ne'e rasik, envolvimentu iha ita-boot sira-nia membru rasik, sira sente ne'e problema prinsipál ba sira ne'e mak saida? Além de iha problema kapasitasaun i koñesimentu kona-ba direitu feto no labarik feto, buat seluk ne'ebé ke sai hanesan, sira sente katak tempu barak nia laran i situasaun sira-ne'e mak sira sente durante no depois de sira envolve iha movimentu ne'e sira sente katak buat foun ne'ebé ke sira hetan. Sin, liga ho problema sira ne'ebé maka baibain membru sira mai ami share ba malu, ami fahe ba malu ne'e. La sees husi, dala barak liu sempre dehan katak feto ne'e lian-laek. Lian-laek tanba em termos sosiál ohin ita dehan ona ita-nia sistema patriarkál ne'ebé ke maka'as, sempre fó oportunidade barak liu ba mane sira, nune'e mós desizaun importante sira-ne'e sempre mane sira mak foti. Entaun ida-ne'e mós kolega sira, membru sira husi GOL mós sente mós ida-ne'e, inklui mós ha'u. Entaun hanesan ita dehan ona katak ita-nia sistema patriarkál ne'ebé ke kontinua buras, entaun dala barak ne'e sira sente katak sira lian-laek. Lian-laek tanba ita-nia inan-aman sira sei nafatin rona liu mak mane sira, kompara ho feto. Ho nune'e mak ami mai diskute hamutuk, bele fahe ba malu, oinsá mak atu ita bele, hanesan ha'u dehan, brani foti desizaun ba ita-nia moris rasik, no oinsá mak ita atu bele muda ka harahun tiha barreira ida-ne'e, harahun tiha estigmasaun ida-ne'e. Hodi nune'e ita bele luta ba iha igualdade ida ne'ebé ke ba feto ho mane hanesan. Iha abin nia envolvimentu ba iha movimentu ne'e, com certeza katak ita tenke hahú mós husi sosiedade ki'ikoan hanesan família. Oinsá ita-nia influénsia ba família kona-ba, favór ida rona netik ami feto sira-nia lian. Sin, pergunta interesante. Antes ne'e, ha'u seidauk envolve iha ne'ebá, ha'u hakarak fahe esperiénsia pesoál uitoan. Tanba iha ha'u-nia uma laran rasik mós sistema patriarkál ne'e sei kontinua buras hela. Ha'u fó ezemplu hanesan kuandu iha rikusoin ruma hanesan uma laran nian, dala barak ne'e sempre temi ba iha mane sira. Katak ezemplu, rai ne'e mane ida-ne'e nian, mane ida-ne'e nian, uma ne'e ida-ne'e nian. Entaun, depois de ha'u aprende, depois de ha'u iha ona koñesimentu uitoan, la'ós dehan katak ha'u atu diretamente xoke ha'u-nia pai ho mãe, maibé oinsá mak ha'u atu bele influénsia, ha'u atu bele fahe fali ho sira katak ida-ne'e la loos, igualdade de jéneru, feto ho mane direitu hanesan, atu asesu ba buat hotu-hotu. Entaun, husi depois dala barak mós hanesan iha desizaun importante sira ne'ebé ke sempre fó ba iha mane sira, i nune'e mós dala barak kuandu hanesan iha ha'u-nia esperiénsia pesoál, alin mane sira mak kuandu sai to'o kalan boot mós di'ak hela, tanba sira ne'e mane. Maibé kuandu hanesan ami feto mak sai fali, entaun limita oras. La sai tenke tuir oras, tama tenke tuir oras. Entaun ha'u mós kontra ho ida-ne'e. Entaun ha'u mós informa ba ha'u-nia pai no mãe katak feto mós bele la'o livre. Importante maka nafatin responsabilidade. Toma responsabilidade ba ita-nia an rasik, i nune'e mós labele halakon konfiansa ida ne'ebé ke inan-aman sira fó mai ita. Ho nune'e mak ha'u sempre dehan ba ha'u-nia papá ho mamá dehan katak to'o ohin loron ha'u sei di'ak hela, ne'e tanba konfiansa ne'ebé ita-boot sira fó ba ha'u ne'e ha'u la halakon. Entaun husik ha'u livre atu bele la'o ba buka buat ne'ebé ke ha'u sente fó benefísiu ba ha'u. Ida ne'ebé ke bele lori mudansa pozitivu no transforma ha'u-nia moris ba iha oin. I situasaun sira-ne'e oinsá maka reasaun inan-aman nian no família sira? Kona-ba reasaun inan-aman no família, ita hatene katak ida-ne'e susar loos, la fasil. Maibé, wainhira ita ko'alia beibeik, ko'alia beibeik, sira mós komesa muda ona sira-nia mindset ida-ne'e. Sira mós komesa, sira hanesan komesa la limita ona, importante ita fó-hatene ba sira, ita bá ne'ebé, ita halo saida. Entaun, husi ha'u-nia envolvimentu sira-ne'e foufoun, ha'u mós hakarak share katak wainhira ha'u tuir atividade ruma ha'u fila kalan, dala ruma ha'u-nia papá xave odamatan ba ha'u, la fó ha'u tama uma tanba ha'u fila kalan boot liu. Ita hatene katak inan-aman sira preokupa, preokupa wainhira oan feto ida la'o ba tuir atividade to'o kalan boot, maibé la signifika katak atu limita feto ida labele foti buat ruma ka, desizaun ruma ka, buat ruma ne'ebé ke nia sente livre, nia hakarak atu bá. Entaun, ha'u sempre fó hanoin beibeik ba pai ho mãe, ita-nia komunikasaun ne'e maka dalan di'ak, meius di'ak ida atu bele tulun ita, oinsá atu bele konvense ita-nia inan-aman sira, ita hahú uluk ho konvense ita-nia uma laran, depois mak ita bele bá konvense mós ema seluk. Se uma laran mak susar atu konvense ona, entaun ne'e susar mós ba ita atu bele konvense mós ema sira iha liur ne'ebá. Loos. I iha situasaun sira hanesan ne'e agora, por ezemplu, iha pontu to'o ne'ebé ona ita-nia inan-aman sira, uma laran sira bele komprende iha situasaun sira hanesan ne'e? Sin, depois de fahe informasaun sira, sira komesa iha ona muda ona sira-nia mindset, la totalmente, maibé sira mós komesa tuur analiza ona buat sira ne'ebé mak ita ko'alia. Entaun sira mós hanesan komesa ona iha mudansa. Mudansa, ezemplu, hanesan kuandu iha ha'u-nia uma laran, kuandu ami ko'alia kona-ba rai, entaun pai komesa la deside katak ne'e sé nian, pai dehan de'it katak ne'e ema hotu-hotu nian, hotu-hotu iha direitu ba ida-ne'e. Entaun, hanesan, ha'u sente kontente tanba depois de ha'u fahe ho ha'u-nia pai, ha'u konta ha'u-nia esperiénsia sira, ha'u ko'alia kona-ba buat hirak-ne'e, ha'u-nia pai mós komesa ona muda ninia mindset katak la'ós buat hotu-hotu ne'e podér tomak iha mane, maibé oinsá mak ita atu bele moris iguál. Entaun ema hotu-hotu hanesan, atu nune'e ita labele sente katak rasa sá, dehan karik iha uma laran sá rasa cemburu, dala ruma ita sente sá, ita lian-laek, ita lakohi buat sira-ne'e atu kontinua buras iha ita-nia uma laran. Entaun ita tenke hahú ho ko'alia didi'ak ho sira, atu nune'e ita bele, sira mós tuur pasti sei hanoin no muda mós, muda rasik sira-nia mindset ida-ne'e. Di'ak, bin, ita ko'alia kona-ba direitu, lian ba labarik feto no feto sira. Liga ba, por ezemplu, rai, ita hakarak halo diskusaun entaun kona-ba ida-ne'e, kona-ba, por ezemplu, ita Timor, sistema patriarkál ne'e, com certeza katak feto kaben-sai ne'e, com certeza katak nia tenke iha direitu ba iha mane, por ezemplu. I, por ezemplu, se iha, ita iha sistema sira hanesan ne'e mak, por ezemplu, ita-nia inan-aman husik hela rai ba ita, ita-nia opsaun, ita hili oinsá, ita hela nafatin ita-nia inan-aman, ita hili sai ho parseiru ne'ebé ke ho sistema patriarkál hanesan ho ita, bainhira nia lori ita ba iha nia família. Pergunta ida-ne'e, hanesan ha'u dehan, ida-ne'e sei sai iha nafatin hela hanesan barreira, la fasil atu ita bele muda ema hotu nia opiniaun. Ita bele konvense ita-nia inan-aman, maibé ita labele atu konvense ema seluk. Ne'e susar, la'ós labele, maibé neineik beibeik, neineik, la'ós dehan katak agora kedas ita konvense, ita bele hetan solusaun, la iha. Entaun, liga ho asuntu sira-ne'e ha'u hanoin hanesan ha'u dehan, komunikasaun ne'e maka dalan ne'ebé ke di'ak liu atu ita bele halo komunikasaun ne'ebé ke ho efetivu, oinsá atu bele rona malu. Entaun, wainhira ita forma família ka ita iha ona parseiru, komunikasaun ne'e importante tebes no keta haluha konversa beibeik ho ita-nia parseiru sira, nune'e mós iha desizaun sira ne'ebé ita iha ne'e labele feto de'it mak foti ka mane de'it mak foti, maibé na'in-rua tenke ko'alia ba malu atu nune'e desizaun ne'ebé ke foti ne'e desizaun ne'ebé ke justu ba parte rua ne'e hotu. Di'ak, ita fila fali ba iha movimentu, ita bele esplika kona-ba movimentu ne'e nia misaun no vizaun? Di'ak, movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto ne'e rasik la iha vizaun no misaun ida ne'ebé ke detallu ba iha movimentu ne'e, sei kontinua tuir hela iha PLEN, tanba movimentu Lian ba Labarik Feto ne'e under PLEN Internasionál nia okos. Maibé ita só iha, ita liga ba iha de'it iha ita-nia objetivu. Entaun, objetivu husi movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto ne'e mak oinsá atu bele kria espasu online ida ne'ebé ke seguru ba feto no labarik feto sira. Entaun, ita fó espasu atu nune'e feto no labarik feto sira ne'ebé ke sente katak sira lian-laek liu, sira bele, karik sira hakarak atu mensajen buat ruma, hakarak atu ko'alia sai buat ruma ne'ebé ke sira sente katak iha liur, iha sosiedade, ka sira-nia uma laran sira ko'alia ema la rona. Entaun sira bele husi ezisténsia movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto ne'e fó espasu atu nune'e sira bele mai hodi ko'alia sai buat hirak-ne'e hotu no oinsá maka movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto ne'e bele tulun sira atu nune'e bele buka dalan ruma hodi solusiona ba problema ka buat ruma ne'ebé ke sira enfrenta hela. Di'ak, bin sira-nia movimentu hanesan ohin ko'alia kona-ba espasu, mais ou menus ninia espasu ne'e hanusá, espasu iha limitasaun ka espasu ne'e livre atu ema bele espresa situasaun ne'ebé ke sira hasoru iha sira-nia sosiedade? Sin, espasu ida-ne'e hanesan ha'u dehan ba iha membru GOL sira, ita, ida-ne'e ba de'it feto sira. Sin. Feto sira tanba movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto, ita hakarak fó espasu ba sira, feto sira no labarik feto sira. Entaun, tanba ita hatene katak feto no labarik feto sira mak dala barak ne'e vulneravel liu, vulneravel liu, entaun ita fó espasu ida-ne'e atu bele, sira bele mai hato'o direta saida mak sira sente. Entaun, iha membru GOL ne'e rasik, ninia kritéria ida maka membru sira ne'ebé envolve an iha ne'ebá ne'e husi idade 15 to'o 24. Oke. 15 to'o 24. Tanba ita hatene katak idade ida-ne'e maka idade ida ne'ebé katak feto sira prepara an, komesa ona atu tama iha prosesu ida ne'ebé ke faze maduru ninian, entaun dala barak liu ne'e sira sá lian-laek. Entaun kuandu ita ko'alia kona-ba idade mais de 25, sira iha ona, sira bele ko'alia rasik, sira bele ona atu bele ko'alia no ema seluk atu bele rona, maibé husi 15 to'o 24 ne'e mak dala barak sá lian-laek, entaun ita fó espasu ba sira atu bele mai hato'o sira-nia problema sira ka buat ruma ne'ebé sira hakarak hato'o. Maibé la taka dalan mós ba feto sira hotu, labarik feto sira hotu, ne'ebé maka menus husi tinan ida-ne'e ka mais husi tinan ida-ne'e, atu bele mai ko'alia ho movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto. Entaun, movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto ne'e nakloke ba ema hotu. Sé sé de'it mak sente iha problema, iha buat ruma presiza ajuda ruma ne'e husi movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto, nafatin fó espasu, sira bele manda mensajen ka, sira bele chat, ou bele direta mai iha office, depois bele hasoru, no ita buka dalan hamutuk, oinsá atu bele solusiona ba iha problema sira-ne'e hotu. Oke. Abin Denise nian, iha lideransa, agora hanesan koordenadora ne'e. Atividade saida de'it mak ita-boot sei halo ona? Di'ak, atividade sira ne'ebé mak ami halo durante ne'e, la sees husi atividade online no atividade offline. Entaun, iha atividade online nian ne'e mak hanesan ha'u dehan ona, ita diskusaun hamutuk iha online, i nune'e mós ita fahe matéria sira iha online, hanesan direitus umanus, igualdade de jéneru, leadership, lideransa, public speaking, buat sira-ne'e no atividade sira offline ne'e mak ita fokus liu kona-ba diskusaun, sharing, i nune'e mós kona-ba sosializasaun. Tanba ida-ne'e importante loos atu nune'e mós iha atividade kapasitasaun. Kapasitasaun ba iha membru sira. I além de ida-ne'e, buat hirak ne'ebé maka membru sira hetan ona iha movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto ne'e, la natoon de'it atu iha ne'e, atu para iha ne'e, maibé oinsá maka sira sai ba iha liur, sira sai ba iha komunidade, iha família ka sosiedade, sira bele atu fahe kontinua. Fahe kontinua ho ema hotu ne'ebé mak iha sira-nia sorin-sorin. Entaun, ita formasaun barbarak loos, iha mós kona-ba saúde reprodutiva, oinsá ema-nia koñesimentu kona-ba ida-ne'e, no iha mós formasaun kona-ba digital literacy, ne'ebé maka hasai mós ema-nia koñesimentu kona-ba oinsá atu utilizasaun média sosiál ne'ebé ke ho di'ak no loloos. I iha, por ezemplu, sharing ne'e, ita-boot sira bolu ema sé de'it atu bele sharing sira-nia esperiénsia, i atu bele sai hanesan ezemplár, tanba ema balun, tanba ho ninia esperiénsia nia sai ezemplár ba, atu bele sharing ba kolega sira. Sé de'it mak ita-boot sira konvida ona? Di'ak, durante ne'e ita konvida ema barak ona. Ita-nia oradór sira ne'ebé ke la'ós husi laran, husi pleng, maibé sira ne'ebé ke husi liur. Entaun, dala barak ne'e ita konvida ativista sira. Sira ne'ebé ke mai ho background labele hanesan, no sira ne'ebé mak baibain ita haree katak iha média sosiál sira mak ema ne'ebé inspira, motiva foin-sa'e sira. Entaun, ita hakarak atu konvida ema hirak hanesan ne'e, hodi nune'e mai fahe hamutuk ho membru sira no oinsá mak atu bele hasai mós sira-nia koñesimentu, influénsia mós membru sira atu bele banati tuir dalan di'ak sira-ne'e. I membru sira ne'ebé ke hetan ona sira kapasitasaun husi ita-boot sira-nia programa, movimentu ne'e. I hahú husi sira aprende buat balun, depois to'o ba 2023, to'o agora. Com certeza katak sira iha mudansa. Mais ou menus, ita-boot ninia observasaun mudansa ne'ebé signifikadu husi formasaun ne'ebé ke ita-boot sei oferese ba ita-nia maluk feto, labarik feto sira no feto sira-ne'e, mak saida de'it ita haree ne'e? Di'ak, mudansa ida ne'ebé ke ita haree husi membru sira ne'ebé partisipa, ha'u hakarak dehan de'it la presiza foti mudansa boot, mudansa ki'ikoan de'it. Ha'u fó ezemplu, foufoun, wainhira membru sira mai, sira sei ta'uk, sira atu ko'alia moe, entaun sira sei iha hela situasaun sira hanesan ne'e. Entaun, oinsá mak ita koko atu guide sira, lori sira sai husi sira-nia zona konfortavel ida-ne'e. Oinsá mak ita empodera sira para sira mós bele brani ko'alia. Entaun, liuhusi formasaun sira, kapasitasaun sira ne'ebé ke ohin ha'u mensiona ona, ida-ne'e ajuda tebes feto no labarik feto sira, liuliu membru sira ne'ebé maka inklina an iha movimentu Lian ba Labarik Feto no Feto, no finalidade ita bele haree mudansa ne'e iha. Mudansa iha hanesan saida, sira bele ona lidera, bele hamriik, ba sira mós brani ona atu ko'alia iha oin, no wainhira iha diskusaun ruma sira diskute ho aberta, nune'e mós ativu. Entaun, baibain se ita realiza atividade hanesan debate sira-ne'e, ita bele rona sira-nia argumentu dala ruma sira ko'alia hanesan tiha ema be, ema boot sira hanesan deputadu, ita mós hakfodak. Entaun, ida-ne'e ne'e atinjimentu ki'ikoan ida ne'ebé ke ita bele haree husi antes no depois de sira inklina an iha grupu ne'e rasik. Oke, membru ativu até agora, membru ativu na'in hira? Até agora, membru ne'ebé ke ativu ne'e mais ou menos 50 e tal de'it. 50 e tal mak ativu. Oke. I Abin Denise ninia mandatu hanesan koordenadora ne'e, normalmente nia tenke to'o tinan hira? ha'u-nia mandatu hanesan koordenadora ne'e baibain. Koordenadora asume knaar ne'e durante tinan ida nia laran. Ho nune'e mak husi inísiu até agora ita foin mak iha koordenadora na'in-tolu. Sin. Abin nian, sira mandatu ne'e to'o bainhira? To'o 2025. Oke, 2025. Depois ita bele fó fali oportunidade ba iha foin-sa'e sira seluk atu bele lidera fali. Tanba hanesan ha'u dehan ita fó espasu ba ema hotu, oinsá mak atu bele lidera, sin, aprende hamutuk, kontribui mós iha grupu ne'e rasik. Ho nune'e maka, wainhira sira fó oportunidade ba ema ruma atu lidera iha grupu ne'e, la fó ho tinan durasaun ne'ebé ke naruk. Ita fó espasu kada tinan de'it atu nune'e ema hotu hetan oportunidade, no oinsá mak atu aprende hamutuk liuhusi lidera iha grupu ne'e rasik. I durante, se 2025 karik to'o bainhira, sá fulan? 2025, depende. Ida-ne'e la iha data fiksu katak husi data ida ne'ebé to'o iha ne'ebé, maibé depois ita haree hamutuk. Desizaun sira-ne'e sei haree hamutuk. Haree hamutuk ho ekipa, haree lai ba iha membru sira, depois ita bele tetu hamutuk to'o bainhira. Maibé, hanesan ha'u dehan, baibain, normalmente, mandatu ne'e sei durasaun durante tinan ida. I durante ita-nia lideransa, saida mak ita sente foun ba ita atu aprende iha movimentu ne'e? Di'ak, buat ne'ebé foun ba ha'u atu aprende, maka ha'u hakarak dehan katak ha'u background saúde, ema saúde, ha'u parteira. Maibé, depois de ha'u envolve an iha grupu movimentu Lian Feto no Labarik Feto, halo ha'u aumenta liután ha'u-nia koñesimentu em termos de aprende kona-ba matéria hirak ne'ebé mak fora husi ha'u-nia estudu. Entaun, maski ha'u ema saúde, maibé la taka dalan mós ba ha'u atu bele aprende matéria sira ne'ebé maka ligadu fali ho ema eskola direitu nian, ka ema eskola relasaun internasionál nian, ezemplu. Entaun, buat ne'ebé foun ba ha'u ne'e maka ha'u bele aprende, aumenta liután ha'u-nia koñesimentu, hatene kona-ba direitus umanus, igualdade de jéneru, empoderamentu feto, kapasitasaun lideransa, buat hirak ne'e. Entaun, ne'e ajuda tebes forma ha'u, ha'u sente katak husi ha'u-nia envolvimentu husi grupu sira-ne'e, husi ha'u-nia lidera hirak ne'e, ajuda loos ha'u no ida-ne'e ha'u sente katak hanesan bukae di'ak ida ne'ebé mak bele prepara ha'u hanesan líder foin-sa'e ida iha futuru, ita la hatene, karik loron ruma bele sai líder ruma iha futuru, ita la hatene, maibé liuhusi formasaun sira-ne'e ha'u sente katak ajuda loos ha'u, promove loos ha'u. I ita-nia mehi parteira lakon ona? Pergunta ida-ne'e, la'ós mana de'it mak husu mai ha'u, maibé pergunta ida-ne'e, wainhira ha'u bá iha ne'ebé-ne'ebé de'it, ema barak sempre husu ha'u, ita-boot ne'e ema saúde, hanusá mak bele iha tiha paixaun kona-ba buat hirak ne'e? Entaun ha'u dehan, ha'u sempre hatán hanesan ne'e. La iha limitasaun ba ema sé de'it mak iha inisiativa hakarak atu aprende. Entaun aprende ne'e la iha limitasaun. Atu ita background parteira, atu ita background saida de'it, maibé selagi ita sei iha entuziazmu hakarak aprende, sei iha inisiativa atu aprende, tempu joven ne'e aproveita didi'ak para hodi bele aprende buat hirak ne'e hotu. Entaun, ha'u labarik, ha'u ema ida ne'ebé ke kuriozu, hakarak koko aprende buat oioin. Entaun, em termos de bá fali iha média nian mós, ha'u faz parte, hanesan ha'u mensiona ne'e CPA ne'ebá, iha presenter, iha MC, entaun fila fali mai atividades dançarinhas oan sira-ne'e mós ha'u enkaixa an hotu bá, i além de ne'e ko'alia fali kona-ba direitu feto nian mós ha'u bá luta hotu bá. Entaun, hanesan ha'u dehan ne'e, la iha limitasaun, wainhira ema ida iha inisiativa hakarak atu aprende buat hirak ne'e. Mas pesoalmente ha'u enkoraja ita atu kontinua parteira, tanba ho parteira ne'e, ho parteira ita-nia esperiénsia hatene kona-ba ema nia direitu, i feto nia direitu, i labarik feto sira-nia direitu, ha'u hanoin katak ita-boot sei halo atendimentu ne'ebé ke di'ak ba ita-nia maluk feto sira ne'ebé ke ho kondisaun bainhira bá partus, ita hatene ona oinsá mak halo atendimentu ne'ebé ke di'ak ba maluk feto sira. I liuliu mós ita iha problema ne'ebé ke esensiál, i ita-nia maluk feto, agora daudaun ita preokupa kona-ba ita-nia maluk feto sira ne'ebé ke idade ki'ik, ne'ebé ho mai ho kondisaun grávida, i dala barak liu, sira sai hanesan risku ba iha ida-ne'e. Ha'u hanoin katak ita-nia koñesimentu sei ajuda liu atendimentu ne'ebé ke di'ak iha sala maternidade. Sin, amin. Entaun, ha'u mós hakarak dehan katak loos duni, ida-ne'e ne'e ha'u-nia knaar profisionál mak ida-ne'e, ha'u eskola durante tinan hira nia laran, entaun ha'u mós tenke tau atensaun mós ba ida-ne'e. Entaun, maibé ha'u mós hakarak dehan katak ha'u mós termina ha'u-nia peskiza ne'ebé mak ha'u hakerek, ha'u foti iha ALFELA, Asisténsia Legál ba Feto no Labarik Feto, no ha'u ko'alia kona-ba violénsia doméstika. Entaun, maski ha'u parteira, maibé ha'u hakarak atu ko'alia kona-ba violénsia doméstika, tanba violénsia doméstika ne'e la'ós akontese de'it ba ema hotu-hotu, maibé feto, ema feto ho grávida mós dala barak sai vítima ba violénsia doméstika. Ita imajina, ita isin-tanan, ita baibain de'it mós, ita hasoru violénsia doméstika, ita sente katak ida-ne'e afeta tebes ba ita-nia an, oinsá ho ita-nia inan-feton sira ne'ebé ke ho kondisaun grávida, depois hetan tan violénsia doméstika. Ha'u hanoin katak ida-ne'e ne'e sai problema boot ida, no ita presiza atu bele hasoru situasaun hirak-ne'e ho atendimentu sira, ho ita kontinua speak out, ko'alia maka'as ba iha parte sira-ne'e hotu. Tanba kestaun violénsia doméstika ba ema grávida, la'ós nia efeitu ba nia de'it, mas ba iha ninia dezenvolvimentu bebé ne'e. Loos. Sin, ne'e, i parabéns ba ita tanba ita bele aprende buat lubuk ida ne'ebé ke relasiona, ha'u hanoin katak iha interligasaun ho ita-nia estudu hanesan parteira tanba Timor, ita-nia maluk feto sira ne'ebé ke iha kondisaun grávida, i sira hasoru situasaun sira-ne'e. Bainhira sira atu bá halo konsulta tratamentu ba sira-nia kondisaun, sira mós presiza iha pesoál, por ezemplu, ne'ebé ke haree kona-ba psikolojia, tanba Timor vulneravel tebes ho situasaun kultura i dala ruma feto depende ba ekonomia mane nian. Entaun, sasán sira-ne'e ninia impaktu direta ba sira no mós ba iha dezenvolvimentu bebé ne'e. Sin. Sin. Maibé hakarak dehan mós katak iha hanesan pesoál saúde, iha ospitál sira, ita mós iha sala de akonsellamentu. Sin. Oinsá mak atu fó oportunidade ba ita-nia inan-feton sira ne'ebé mak iha problema ruma, sira bele mai atu fahe hamutuk ho pesoál saúde sira kona-ba sira-nia problema hirak-ne'e. I ita-boot hola parte mós iha situasaun sira-ne'e, interesante loos. I ita hatene katak ita-boot ninia envolvimentu iha movimentu ne'e, durante ita-nia mandatu karik termina iha 2025, prinsipál ne'e, programa prinsipál ne'ebé ke ita hakarak atinje no ita sente sai hanesan ita-nia orgullu tanba ita bele konsege halo ona, bele influénsia grupu, ema ida rua ne'e hanesan ita-nia susesu ne'e ita bele lidera. Saida mak ita-nia mehi ba ida-ne'e? Atinjimentu ida ne'ebé ke ita hakarak atu atinje iha grupu ida-ne'e, ita liga fila fali ba iha ita-nia objetivu. Entaun, ita-nia objetivu, nia finalidade maka hanesan ohin ha'u dehan, fó espasu ba iha feto no labarik feto sira oinsá atu bele mai espresa sira-nia hanoin, opiniaun sira. Entaun, ita reprezenta ona feto sira ne'ebé mak lian-laek, lian-laek sira ne'ebé. Entaun, husi ita ne'ebé maka organiza iha grupu ida-ne'e, movimentu ida-ne'e, ita reprezenta ona feto lian-laek sira-nia lian. Entaun atinjimentu ida-ne'e, ita hakarak atu kontinua fó espasu ba feto no labarik feto sira, liuliu ba feto hirak ne'ebé maka lian-laek liu, feto vulneravel sira, i nune'e mós feto sira ne'ebé mak iha área remotas. Ita hakarak atu fó espasu nafatin kontinua ba iha ema hotu, liuliu feto no labarik feto sira atu bele kontinua mai hato'o sira-nia hanoin no problema sira. I aleinde ida-ne'e, atinjimentu seluk maka empoderamentu feto. Oinsá maka durante ha'u-nia mandatu iha hanesan koordenadora movimentu Lian Feto no Labarik Feto, oinsá ha'u bele haree katak ha'u-nia membru sira iha ona kapasitasaun lideransa, hanesan ohin ha'u mensiona, sira brani ko'alia iha oin, sira brani lidera, sira brani atu foti desizaun ba sira-nia an rasik. Entaun, husi buat hirak-ne'e mós, hanesan koordenadora, hanesan líder iha grupu ida-ne'e sente kontente ona. Sente kontente tanba ita bele haree mudansa. Maski mudansa ne'e la boot kedas, maibé husi mudansa ki'ikoan sira-ne'e ita bele harahun barreira hirak ne'ebé mak sempre eziste iha ita-nia família no sosiedade sira. I tuir biin Denise ninian pontu de vista, ita-nian sosiedade ne'e, no mós sosiedade boot, por ezemplu, hanesan Estadu, haree oinsá sira rona labarik feto no feto sira-nia lian, ou seidauk? Ha'u hanoin, iha tempu ida ohin loron, Estadu mós esforsu maka'as, liuhusi ita-nia Sekretáriu do Estadu Igualdade no Inkluzaun, ida ne'ebé ke luta maka'as hela kona-ba asuntu feto no labarik feto sira, ita haree katak sira iha formasaun, iha workshop, treinamentu oioin ne'ebé ke enkaixa joven feto sira, ema hotu, inklui mós mane, líder lokál sira, hodi nune'e atu bele rona mós, fahe mós informasaun, raise awareness kona-ba iha isu sosiál sira no kona-ba iha igualdade jéneru. Ha'u hanoin katak Esforsu hirak ne'ebé mak ita-nia Estadu no ita-nia SEI sira esforsu ne'e ha'u hanoin ida-ne'e kapás tebes ajuda no tulun ita-nia sosiedade sira atu bele muda sira-ninia mindset. Entaun, liga fali ho movimentu lian feto no labarik feto ne'e, iha movimentu lian feto no labarik feto sei la halo buat ida ne'ebé ke boot kedan, mudansa boot kedan, maibé hanesan ha'u dehan ita kontinua fó espasu de'it ba feto no labarik feto sira atu bele mai hato'o sira-ninia hanoin ka problema ruma. No karik sira mai hato'o, entaun ekipa movimentu lian feto no labarik feto sei ajuda buka dalan solusiona. Entaun, movimentu lian feto no labarik feto ne'e hanesan de'it fontes, hanesan de'it meius ka dalan ida oinsá atu transmite ema hirak ne'e bele ba reprezenta sira lian-laek sira ba to'o iha leten. Entaun, oinsá mak ezemplu hanesan wainhira sira hasoru violénsia, sira mai hato'o keixa ka mai ko'alia, entaun oinsá maka movimentu lian feto no labarik feto sujere ka rekomenda sira ba iha instituisaun, organizasaun sira non governamentál sira ne'ebé ke luta ba iha igualdade jéneru, hanesan Fokupers, Alfela, Uma Mahun, Alola Foundation, nune'e mós Movimentu Feto, MOFE, Movimentu Feto, Rede Feto, nune'e oinsá sira atu bele haree ba iha asuntu hirak ne'e. Entaun, movimentu lian feto ne'e fó espasu de'it, no hanesan fontes ida, oinsá atu bele reprezenta hela lian-laek sira-nia lian, bele ba to'o iha finalidade, to'o iha saida maka ita-ninia vítima sira hakarak atu hetan. Di'ak, Abin Denise hanesan aprende ona hanesan líder ne'e, i hanesan feto foin-sa'e. Ho ita-nian kultura Timor ou patriarkál ne'ebé ke forte, tuir ita-boot nia hanoin katak saida maka, aleinde movimentu, aleinde organizasaun lubuk ida ne'ebé ke eziste, ko'alia kona-ba direitu feto, saida maka ita presiza atu halo di'ak liután atu ita bele to'o iha pontu sira bele foti desizaun. Tanba normalmente iha eskola sira feto sempre hetan valór ne'ebé ke di'ak. Ne'e ka lae, sempre hetan primeiru lugár, segundu lugár. Top 5 ne'e sempre hela ho feto. Maibé iha momentu balun, iha desizaun sira, iha oportunidade sira, feto sempre iha kotuk. Ita-boot sira, ita-boot haree kestaun ida-ne'e, saida mak ita presiza atu halo di'ak liután? Di'ak, mai ha'u pesoalmente, ha'u hanoin buat ne'ebé ita presiza halo atu hadi'ak liután ne'e maka ita kontinua ho raise awareness, hasa'e koñesimentu husi ema hotu-hotu, i nune'e mós keta haluha inklui mane sira iha ita-ninia atividade, liuliu formasaun sira-ne'e, workshop, treinamentu, ita ko'alia kona-ba igualdade jéneru, maibé se ita feto-feto de'it mak partisipa mós hanesan de'it, ita mak ko'alia ba malu. Entaun, importante tebes atu bele inklui mane sira iha ne'ebá. Atu nune'e sira mós bele rona direitas, bele aumenta mós sira-nia koñesimentu, haluha mós sira-ninia mindset, oinsá atu bele harahun. Entaun, harahun ka muda tiha mindset ida ne'ebé ke ita kuda metin tiha ona ne'e. La ha'u dehan la fasil, maibé neineik, beibeik ita bele harahun ida-ne'e. Wainhira ita inklui ona mane sira iha ita-nia formasaun, treinamentu no sira komesa ona hanoin tanba sira aprende ona kona-ba buat hirak ne'e, ha'u hanoin katak ida-ne'e di'ak tebes, no sira bele oinsá atu suporta malu iha família ida-ne'e laran, no oinsá atu bele rona mós feto sira-nia lian. Tanba ne'e mak ha'u sempre dehan inklui mós mane iha atividade sira ne'ebé mak ita ko'alia, ita luta kona-ba feto no labarik feto. I ha'u, mezmu ita sei klosan, ha'u hakarak lori ita hanoin ba iha, por ezemplu, iha futuru. Por ezemplu, iha situasaun balun ne'ebé ke feto hasoru, entre feto mane, iha karreira hotu. Mas iha momentu balun, feto sempre halo desizaun katak laiha buat ida, ha'u iha uma hodi bele haree uma laran no labarik sira. Mas mane nunka hatete dehan katak, husik bá, ha'u koko took halo servisu uma laran, ita-boot mak bá servisu, maibé feto mak sempre halo desizaun atu husik ninia karreira enkuantu mane lae. I situasaun sira hanesan ne'e, oinsá mak ita bele halo influénsia atu parte rua bele buka solusaun ne'ebé ke di'ak, i mane mós iha momentu balun nia dehan katak, ita-boot servisu, ha'u hein labarik, bele ka lae situasaun sira hanesan ne'e? Sin. Pergunta interesante. Ha'u hanoin katak ita labele halo buat boot ida, maibé ha'u hanesan ohin ha'u hatete tiha ona, ita fila fali ho oinsá hasa'e ema nia koñesimentu. Ha'u hanoin katak liuhusi formasaun sira, liuhusi ita fahe informasaun sira, halo sosializasaun maka'as kona-ba direitus umanus, igualdade jéneru, empoderamentu feto. Ida-ne'e ha'u hanoin katak ajuda tebes feto ho mane ida, atu nune'e bele muda sira-nia mindset, no oinsá mak sira atu bele foti desizaun ida ne'ebé ke balansu, no justu ba feto no labarik feto. Hanesan ohin mana dehan katak Feto dala ruma, feto mak dehan katak, entaun ó bá servisu bá, ha'u mak iha uma, haree labarik ne'e tanba dala ruma nia fatór ida mós tanba sira ladún iha koñesimentu di'ak, sira iha uma de'it, sibuk ho labarik ho atividade sira. Entaun importante loos atu bele fahe informasaun sira hotu, sosializasaun ne'e kontinua buras, maka'as liután. Hodi nune'e ita bele influénsia ema feto no mane sira atu bele muda mindset sira-ne'e no oinsá mak ita hakarak atu haree moris sira ne'ebé ke iguál ba iha feto nune'e mós ba iha mane. No oinsá mak ita hakarak mós, ida tan ita hakarak atu bele haree oinsá hetan mane sira ne'ebé mak suporta sira-nia parseiru, suporta sira-nia parseiru iha, em termos de iha eskola ba oin, eskola avansadu, bele bá kontinua S2, S3, i além de ida-ne'e, suporta mós, inklui mós sira-nia parseiru ka feto sira iha foti desizaun, iha asuntu importante sira, i nune'e mós suporta feto sira iha atividades hotu, liuliu servisu uma laran nian, servisu liur, iha kualkér saida de'it, keta haluha halo balansu. Balansu atu nune'e ita bele sente katak moris ne'e iguál, feto ho mane, iha direitu hanesan buat hotu, atu nune'e ita bele haree katak moris ida ne'ebé, família ne'ebé harmonia, moris iha pás no hakmatek ninia laran. Iha Abin Denise ninia envolvimentu iha movimentu, dezafiu saida de'it mak ita-boot sira hasoru? I depois dezafiu ne'e sai hanesan oportunidade ba ita-boot sira atu bele aprende di'ak liu. Di'ak, dezafiu ne'ebé ke movimentu Lian Feto ba Labarik Feto no Feto hasoru ne'e maka la sees husi hanesan ohin ha'u dehan, oinsá atu bele harahun sosiedade ninia estigmasaun. Estigmasaun ita liga ho sistema patriarkál ne'ebé buras, ita-nia kultura ne'ebé ke ita moris mai eziste nanis ona, limitasaun sira ne'ebé ke inan-aman sira sempre limita, i nune'e mós iha foti desizaun sira. Entaun, ida-ne'e sei na kontinua sai hanesan obstákulu ida ne'ebé ke movimentu Lian Feto no Labarik Feto hasoru, ita hanesan ohin ha'u dehan ona katak ita labele atu harahun kedan barreira ida-ne'e, limitasaun ida-ne'e, maibé oinsá maka ita ajuda atu muda de'it ema ninia mindset liuhusi ita kontinua hasa'e koñesimentu sira, halo sosializasaun maka'as. Ha'u hanoin katak ida-ne'e ne'e dalan di'ak ida ne'ebé ke ita bele halo, tanba ita labele halo boot-boot kedan, susar loos atu ita bele muda ema ninia hanoin, maibé liuhusi formasaun sira-ne'e ita ko'alia kona-ba asuntu igualdade de jéneru, empoderamentu feto, direitus umanus, ha'u hanoin ajuda no tulun loos ema hotu atu bele neineik, maibé beibeik ita bele muda ita-nia mindset ne'e, no oinsá maka atu harahun tiha barreira hirak ne'e, hodi haree ba moris ida ne'ebé ke iguál, justu ba feto no mane. I, Abin, ita haree, ita fila fali ba iha, por ezemplu, cyberbullying ne'e. I situasaun sira-ne'e, labarik feto no feto sira sempre sai vulneravel. Oinsá ita-boot sira-nia movimentu haree ba situasaun sira-ne'e, hanesan ohin ita temi literasia ne'e. Sin. Saida maka ita presiza atu ita-nia maluk feto sira no labarik feto sira, tanba agora ema livre kaer telemóvel atu asesu ba média sosiál hotu-hotu, maibé sira labele, la konsege tan utiliza média sosiál ne'e hodi di'ak no ikus sira sai vítima. Sin, ita liga fila fali ba iha digital literacy kona-ba cyberbullying ninian. Ha'u hanoin asuntu ida-ne'e iha Timor mós buras loos. Ha'u fó ezemplu, ha'u la hatene ha'u-nia maluk Timor sira, ita-nia maluk Timor sira gosta liu share buat hirak ne'ebé mak la fó benefísiu. La iha vantajen ba ita-nia moris, sira gosta liu share atu bele desfama ema, hatún, julga. Entaun, ha'u triste ho wainhira ha'u haree sharing hirak ne'e. Maibé ita kompara ho wainhira ita, por ezemplu, wainhira ita-nia joven sira halo buat ruma ne'ebé ke produtivu, halo buat ruma ne'ebé ke lori impaktu pozitivu ne'e, ema share ladún barak ida. Ema sá share ne'e, ema ida rua ne'ebé ke memang tuir atividade sira-ne'e mak share fila fali. Entaun, ita nota katak iha ita-nia kontestu Timor ne'e, ita-nia mindset, ita-nia mentalidade, ita sei kontinua buras hela ho halo julgamentu ba ema, nafatin bully ema, ita sem ita inkonsiente, la sadar katak husi ita-nia sharing hirak ne'e, bully hirak ne'e afeta tebes ba ema ida ninia mentalidade. Saúde mentál. Sin, saúde mentál ne'e afeta tebes. Ita la hatene katak saida mak ema ne'e sente depois de nia hetan cyberbullying husi ema hotu-hotu. Entaun pasti nia mentál sei fraku, halo nia dala ruma sente abandonadu, lakohi atu ko'alia, entaun afeta loos. Ha'u hanoin ita presiza muda buat hirak ne'e hotu liuhusi saida? Liuhusi ita kontinua halo sosializasaun no fahe informasaun kona-ba digital literacy. Entaun, ho nune'e maka movimentu Lian ba Feto no Labarik Feto iha mós ninia atividade ida kona-ba digital literacy, ida ne'ebé ke fornese, maibé la'ós ba iha de'it membru husi movimentu Lian Feto no Labarik Feto, maibé oinsá mak depois de membru sira hetan tiha treinamentu ka matéria kona-ba cyberbullying ida-ne'e, sira bele bá sosializa fali iha fatin-fatin, iha eskola, iha fatin ne'ebé ke baibain ita bá halo atividades bá. Entaun, ho nune'e maka liuhusi ita-ninia sosializasaun sira fahe kona-ba digital literacy ne'e ajuda tebes ita-ninia belun sira hotu oinsá mak atu utiliza média sosiál ne'e ho dalan ne'ebé ke loos no mais efetivu. Di'ak, perguntas ikus liu, ohin Loron Mundiál ba Direitus Umanus, ita ko'alia kona-ba feto, la sees husi direitu ne'e. Tema mundiál ba Loron Direitus Umanus maka ita-nia direitu, ita-nia futuru ne'e, ne'e katak ita-nia direitu no ita-nia futuru tenke ko'alia agora kedas, la'ós, tanba husi agora mak ita bele, ema hotu-hotu bele iha koñesimentu ne'ebé ke di'ak hodi bele respeitu ema seluk, sai hanesan direitu fundamentál ida. Ita-nia mensajen ba iha Loron Mundiál Direitus Umanus, i liga ba atu ema hotu-hotu bele respeitu lian labarik feto no feto sira. Di'ak, ha'u-nia mensajen, ita liga ho Loron Direitus Umanus ninian, ha'u hakarak atu fó-hatene ba ema hotu katak, ba inan-aman sira no sosiedade sira, mai ita suporta feto no labarik feto sira, oinsá mak ita atu bele fó oportunidade ba ema hotu, atu nune'e inklui sira iha foti desizaun sira, no buat hirak ne'ebé maka pozitivu, atu nune'e ita bele sente katak moris ida ne'ebé ke iguál, justu ba feto no labarik feto sira. I nune'e mós hanesan ohin dehan katak ita-nia direitu, ita-nia futuru. Entaun, ita-nia direitu ne'e ita tenke ko'alia kedan agora, tanba ida-ne'e determina ita-nia futuru iha tinan hira mai tan. Entaun, presiza tebes suporta, apoiu husi família sira, husi sosiedade sira, ajuda, tulun ita-nia foin-sa'e, feto no labarik feto sira, keta haluha fó oportunidade ba sira, wainhira sira hakarak atu ko'alia ka espresa buat ruma no liuliu suporta sira iha atividade hotu ne'ebé ke sira faz parte ba. Di'ak, mana Denise Sarmento, agradese tebes ho ita-nia esperiénsia, ho sharing sira ne'ebé ke ita ko'alia ona durante oras ida-ne'e laran. Agradese i kontinua susesu ba ita. Obrigada. I kumprimentus ba kolega sira, i bom trabalho ba ita. Obrigada barak mós ba Tatolis News, ne'ebé mak konvida ona ekipa GOL mai fahe ho ita-boot sira. Espera mós iha Tatoli News bele ba oin ne'e di'ak liután, média ida ne'ebé ke nakloke ba foin-sa'e sira hotu atu bele mai share mós no motiva ema hotu. Obrigada. Obrigada. Maluk sira, ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Rita Almeida, hamutuk ho ekipa produsaun, hato'o obrigada ba ita-boot sira-nia atensaun. Loron di'ak i adeus.